président de la délégation spéciale de la commune de Ouagadougou, Monsieur le président de la délégation spéciale de l'arrondissement numéro 11 de Ouagadougou, Monsieur le coordonnateur du Conseil des oulémas et des sages du mouvement sunnite du Burkina Faso, Monsieur le président national du mouvement sunnite du Burkina Faso, Monsieur le président du présidium de la Fédération des associations islamiques du Burkina, Messieurs les vice-présidents du Bureau national du mouvement sunnite du Burkina Faso, Monsieur le coordonnateur du Collège des oulémas de la Fédération des associations islamiques du Burkina Faso, Monsieur le président de la communauté musulmane du Burkina Faso, Monsieur le président du CERFI et Monsieur le président de l'AUMB, Monsieur le président régional du mouvement sunnite du Kadiogo, Messieurs les membres du Conseil des oulémas et des sages, les membres du bureau national et des bureaux régionaux, Monsieur le coordonnateur général du séminaire national, Monsieur le président du comité d'organisation, Messieurs les représentants du corps diplomatique, autorités administratives, militaires, paramilitaires, coutumières et religieuses, Messieurs les représentants des institutions et ministères, acteurs du monde religieux, chers participants, distingués invités, Mesdames et Messieurs. Nous voici donc au terme de 3 jours de formation, une formation sur le thème, le rôle et le, excusez-moi, sur les prédicateurs qualifiés et leur rôle dans la réforme de la société. Donc, durant 72 heures, nous avons pu aborder plusieurs thématiques et nous sommes aujourd'hui à la phase de clôture. Vu que nous avons déjà consommé le temps, je m'en vais rapidement vous décliner le chronogramme. Nous aurons dans un premier temps une lecture du Noble Coran par notre frère Imam Mustafa Ouedraogo. À l'issue de cette lecture, nous aurons l'allocution du président du comité d'organisation en deux phases, en français par El Hadj Ousmane Bansé et en arabe par Sheikh Hassan Souré. Après cette allocution, nous aurons le mot du coordonnateur du séminaire, El Hadj Sekou Kindo. À sa suite, nous aurons le discours du président du bureau national du mouvement sunnite, El Hadj Oumarou Zoungrana. Après le discours du président, nous aurons l'allocution du président du présidium de la Fédération des associations islamiques du Burkina, El Hadj Aboubakar Yugo. À sa suite, nous aurons l'allocution du coordonnateur du Conseil des ulémas et des sages, Dr Mohamed Ishaq Kindo. Et nous aurons, après Dr Kindo, l'allocution du parrain de la cérémonie, Monsieur le ministre de la Sécurité. Après l'allocution du Monsieur le ministre, nous aurons une remise symbolique de quelques attestations. Et après cette remise, nous aurons le discours de clôture par le ministre de l'Enseignement secondaire et de la formation professionnelle et technique. Et à la fin de son discours, il y aura une photo de famille et suivie d'une collation. Donc, sans tarder, je m'en vais inviter le frère Imam Mustafa Ouedraogo pour la lecture du Coran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما من طغي وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوي. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوي. يسألونك عن الساعة أيان مرسيها فيما أنت من ذكرها إلى ربك منتهيها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحيها. صدق الله العظيم. Barakallahu fik. Donc nous allons remercier notre cher imam Moustapha Ouedraogo, qu'Allah le récompense énormément pour cette lecture. Donc à présent, nous allons inviter le président du comité d'organisation pour son allocution, El Hadj Ousmane Bansé. Vous avez 5 minutes maximum. Après séance. Ok. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Monsieur le ministre de l'Enseignement secondaire et de la formation professionnelle et technique, Monsieur le ministre de la Sécurité, parrain de la présente cérémonie, Monsieur le président national du Bureau national du mouvement sunnite du Burkina Faso, Monsieur le président du Présidium de la Fédération des associations islamiques du Burkina, Monsieur le coordonnateur du Conseil des oulémas et des sages, des conseils des sages du mouvement sunnite du Burkina, distingués invités, mesdames et messieurs. Nous voilà aujourd'hui au terme des travaux de notre premier séminaire de formation des prédicateurs et des imams qualifiés du mouvement sunnite. C'est un honneur pour moi de vous présenter le rapport de ces 5 jours, de ces 4 jours d'activité. Durant 4 jours, le Bureau national du mouvement sunnite du Burkina Faso a tenu avec succès. Son premier séminaire national, dont la première édition a porté sur la formation des imams et des prédicateurs sous le thème «Les prédicateurs qualifiés et leur rôle dans la réforme de la société». Nous rendons grâce à Allah subhanahu wa ta'ala pour avoir rendu possible la réalisation de cet événement. Qu'il soit loué et remercié. L'objectif général de ce séminaire était d'améliorer les compétences islamiques et communicationnelles des prédicateurs et des imams au niveau national. Les participants, dont le nombre est évalué à plus de 2700, sont ainsi venus de toutes les régions du pays. Il convient de noter que c'est bien la première fois qu'un auditoire de tant d'érudits de la Sunna se soit retrouvé face à un groupe de conférenciers pour la transmission des connaissances. Nous voudrions remercier tous ceux qui, d'une manière ou d'une autre, ont contribué à la réalisation de cet événement. Ce mot porte sur les points suivants: les objectifs spécifiques du séminaire, quelques statistiques sur le séminaire, les différents modules de formation, les conférences et quelques éléments de conclusion. Pour ce qui est des objectifs spécifiques du séminaire, les objectifs spécifiques du séminaire étaient au nombre de trois. 1. Mieux connaître la sunna du prophète à travers le partage des expériences et des bonnes pratiques en matière d'appel. 2. Renforcer les capacités des participants dans la transmission du message et l'appel à l'islam. 3. Maîtriser l'usage des réseaux sociaux dans la prédication. Pour ce qui est des statistiques, la réalisation du séminaire a exigé la mise en place de 16 commissions dont l'effectif des membres s'élève à 600 personnes. Du point de vue des statistiques, le nombre des personnes formées est estimé à 2700. Ainsi, plus de 3000 participants ont pris part à cet événement. Dans le domaine de la santé, 200 personnes ont été prises en charge pour des maladies courantes, 286 ont bénéficié des tests d'hypertension artérielle et de diabète. 341 poches de sang ont été collectées au bénéfice de la population burkinabé. En plus, des séances de sensibilisation sur les affections les plus communes ont été tenues. Les modules de formation. 11 modules de formation ont été dispensés. Ces 11 modules peuvent se regrouper en trois grandes catégories correspondant aux objectifs spécifiques du séminaire. 1. Module portant sur le renforcement des connaissances sur la Sunna. Cinq modules ont été exposés aux participants. 2. Les caractéristiques spécifiques des gens de la Sunna, la position des gens de la Sunna vis-à-vis des détracteurs et les méthodes appropriées pour les inviter à la vérité. Le devoir des prédicateurs dans le renforcement de la Sunna, les savants de la Sunna et leur position face aux épreuves, la jurisprudence relative au traitement des questions de divergence. Les modules traitant de la capacité des prédicateurs. Trois modules ont traité de ce sous-thème. 1. Les qualités du prédicateur accompli. 2. Comment préparer le sermon du vendredi en évitant les propos déconseillés sur le mimbar, la tribune de sermon. 3. La question de takfir, le fait de déclarer quelqu'un mécréant et ses règles. Module portant sur les précautions requises dans l'usage des réseaux sociaux et leur maîtrise. Trois modules ont aussi traité de ce sous-thème, qui sont 1. Le prédicateur face à l'usage des réseaux sociaux dans ses prêches. 2. Les dispositions légales sur l'utilisation des réseaux sociaux traitées par la Brigade centrale de lutte contre la cybercriminalité. La désinformation traitée par la Brigade centrale de lutte contre la cybercriminalité. Les conférences publiques. Trois conférences ont été ouvertes au grand public. 1. Les effets des péchés sur l'individu et la société. Deux, l'entrepreneuriat selon les principes de l'islam. Et trois, le rôle de la Sunna dans la consolidation de la paix et de la sécurité dans la société. En conclusion, en récapitulant, le séminaire a permis d'engranger plusieurs acquis au niveau de la réalisation de l'activité. Une démonstration de la capacité d'organisation du mouvement sunnite, une démonstration de la capacité de financement endogène des activités du mouvement sunnite, une démonstration de la cohésion au sein de l'association en jugé par l'acceptation de participation des membres issus des différentes régions. En matière de renforcement des capacités, pertinence et maîtrise des modules enseignés aux participants. En matière de contribution à la cohésion sociale, plus de 2700 imams et prédicateurs outillés pour contribuer à la promotion du vivre ensemble et de la cohésion sociale. En matière de contribution socio-économique, accroissement des ventes des commerçants ayant systématiquement organisé une rue marchande aux portes du site. Plus de 30 millions dépensés auprès des opérateurs économiques de la capitale. Ramification des bénéfices du séminaire au profit du genre féminin à travers un service traité par deux groupes de femmes. Extension des bénéfices du séminaire aux femmes à travers l'engagement d'une centaine de femmes. Sur le plan sanitaire, dépistage de certaines maladies chroniques au niveau des participants, prélèvement de plus de 300 poches de sang au profit du Centre national de transfusion sanguine pour sauver des vies humaines. Sur ce, je tiens à renouveler mes sincères remerciements et gratitudes aux autorités nationales ainsi qu'à tous les contributeurs à cette activité. Je ne saurais terminer sans invoquer Allah سبحانه وتعالى pour la paix et la sécurité pour notre chère patrie, le Burkina Faso. Je vous remercie. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Je laisse ton. Bon, est-ce que c'est dit? Je ne sais pas. Hassan? Hassan. Je ne sais pas. Ok, nous allons remercier le frère Bansé. On va demander à Cheikh Hassan Souré de résumer très brièvement ce qu'il a dit en langue mooré. Très brièvement. Bon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي pipi sẽn pẽg Wẽnnaam loogd poore sall Wẽnnaam nabiyaamã صلى الله عليه وسلم ne a zak rãmb la a sahabse la ned wã sẽn na n pʋgend malgde n tʋg n tõk dĩinã rolb daare dɩ loogd poore d na n kabsa tẽngã taoor dãmba la d kabse rog mik nalemsa la d kabse fédération islamique la d kabse dĩin taoor dãmba sẽn be zĩigã pʋgẽ ka la d kabs zãma wã fãa gilli tɩ b yeelame tɩ d yõose tʋʋm nina d sẽn tʋme zĩigã pʋgẽ ka n taas nin-buiida tɩ b bãng bũmb nina d sẽn tʋme rasma naasa zĩ-kãngã pʋgẽ. Relle yaa sẽn sɩng ne samedi wã daare sẽn yaa 13 septembre n na n tall n kẽngẽ mercredi wã sẽn yaa 17 septembre la mouvement sunnita yõglge sẽnd wala séminaire kãsenga a rẽel n buka ne sẽnd wala gomsgo baood neba sẽn paam zãmsgo la b rolle Wẽnnaam dĩinã taasgo wa yĩnge. Relle tʋlsem nina sẽn be sẽnd wala séminaire pʋgẽ moasã a rẽelem yaa sẽn na n vẽlge nabiyaamã صلى الله عليه وسلم sũnna a ne neng sẽn yɩɩd neere la neng sẽn tʋg n yɩɩde sẽnd wala yɩdlem. A yiib n soaba yaa sẽn na yɩlẽ tɩ d tek taaba sẽnd wala bãngre la tʋmd n taare sẽnd wala Wẽnnaam dĩinã taasga wa yĩnge. A tãab n soaba yaa sẽn na n paas pãnga la a tõodo ne sẽnd wala moẽmba la dĩinã taasdba tɩ b tõoge. N taase Wẽnnaam dĩinã la b bool n kẽng lislaangã pʋgẽ ne soay sẽn malge la sẽn yɩɩd neere sẽn na n paase tɩ yaa tãabo yaa sẽn na n leb n paase sẽn ne wala milem a ne sẽn ne wala réseaux sociaux wã sẽn yaa tʋʋm tɩ paala sẽn be rũndã zamaana b sẽn tõe n tall la to n tʋme dĩinã taasg wa yĩngẽ relle sẽn yaa ne commission rãmb ninsã b sẽn zĩlgi tɩ b na n tʋme séminaire pʋga yaa sẽn ta commission rãmb 115 relle commission rãmbã me neb ninsã sẽn zĩnda a pʋgẽ tʋma b sõora yika neb kobsoobe amma sẽn ne participant rãmbã sẽn wa wã yaa neb 300 la neb kobs-poe t'a fãa sã n naag taaba yaa neb 340 la sẽn zĩndi zĩigã pʋgẽ ka wa sẽn ne consultation rãmbã b sẽn maane zĩigã pʋgẽ ka yaa neb 125 bãad dãmba b sẽn tɩbse yaa neb kobsi b leb n yãka zɩɩm n paam sẽn wala pos rãmba 491. Amma sẽn ne programme nina sẽn tʋm kaana wã mosã wilgame tɩ dimaasã daare yibeoogo la tʋʋmda paka kolemsa tɩ sẽn sɩng ne 8h30 d paama sẽn ne wala gom zugu sẽn yaa ahli sunna khasa'is ahli sunnati wal jama'a sunna moẽmba sẽn welge ne yɛl ninsba n yi sula taaba tɩ rɩ yaa karen-saam kãsengã docteur Mohamad ibn Ishaq Kindo rel yaa bãmba n dãng n pak tʋʋmda relle bãmba sõsga loogr poore 10 heures na n kẽng 10 heures 30 d paama sõsga sẽn yi wala laafɩ warame waɩngẽ sẽn na n kõ nin-buiida sẽn wala teesgo la saglse laafɩ wa waɩngẽ relle sẽn wa n ta 11 heures n na n kẽng 12 heures 30 le paama sõsga ne gom zugu boanda sẽn sõm n segsa menga ne yɛl ninsba t'a dĩinã taasga tõog n yɩ sõma muqawimat ad-da'iyat an-najih tɩ rella yaa d karen-saam kãsenga docteur Mohamad Diallo rel bãmba yaa Bobo Dioulasso relle bãmb n dɩke sõs-kãngã n taasdo relle d pʋʋsa zapara la d paam n vʋʋse ne wa 16 heures n na n tall n kẽng 18 heures d le paama sẽn ne wala sõsga ne gom zugu sẽn ne wala boanda ne sẽn ne wala tʋʋmd n taare tẽngre ne sẽn ne wala réseaux sociaux rãmba bũmb ne sẽn malgã pʋgẽ la bũmb ne sẽn pa malge tɩ yẽ yaa d karen-saamba a Sheikh Mohamad Amin Baaro rel bãmba yaa yaoon wolgo la b zĩ rel bãmb me taasa tõnd sõsga rel loogr poore d pʋʋsa magriba loogr poore tɩ paama koom n yũ sẽn wa n ta 20 heures mosã yẽ yaa sõsg mosã d sẽn pake n kõ nebã fãa gilli tɩ nin-buiidã fãa gill tõeme n wa kelge tɩ rɩ yaa 20 heures n na n kẽng 21 heures 30 rẽ yaa gom zugd sẽn paame ned karen-saamba Cheikh Abdurrahman Gelbeogo tɩ bãmb gom zugã yeelame asaru zunub wal maasi ala alfard wal mujtama da tɩ zunub rãmbã võona la wẽn-kɩɩsgã võona a sẽn wat n paamse tõnd neb yembd-yembde la sẽn wat n paame nin-buiidã fãa gilli relle dimaasã daare pro-rãmbã yɩɩ wotone tɩ d vẽeg beoogo lendi wã yi-beoogo d leb n paamame sẽn ne wala sõsg yaa sõs kãsenga tɩ gom zugã yeelame mawqif ahli sunnati wal jamaa min almukhalifina wa asalib munasiba li da'watihim tɩ rɩlla mosã yed karen-saam kãsenga docteur Huzaifa Diallo relle yaa bãmba n dɩk sõs-kãngã n sɩng ne 8 heures 30 n na n kẽngẽ sẽn ne wala 10 heures rel tɩ sõs-kãngã loogr poorẽ mosã 10 heures poore sẽn na n tall n kẽngẽ 10 heures 30 re a yɩɩ vʋʋsgɔ kõ nebã tɩ nebã vʋʋse sẽn leb n wa n ta sẽn ne wala 11 heures n na n tall n kẽngẽ 12 heures 30 d leb n paama sõsga ne gom zugu fiqhu taamul ma al masail al khilafiyya rat n yeelame fasengo ne sẽn ne wala masala ninsa moẽmba sẽn yõs taaba a zugu tɩ rɩ yaa d karen-saam kãsenga docteur Tijan Wedraogo relle bãmb n dɩke sos-kãngã n taasdo. Rẽ poorẽ d pʋʋsa sẽn ne wala zapara nebã paam koom n yũ. Yẽ loogr poorẽ n wa n ta 14 heures n na n tall n kẽng 15 heures 30, d paama sẽn ne wala sõsga ne goos needa tʋʋm noodã yembre sẽn get b sẽn ne wala réseaux sociaux wã yelle tɩ b wa kõ tõnd vẽelem ne gom zugu. Réseaux sociaux wã yɛl ninsã sẽn malge a pʋgẽ, a ne yɛl ninsã sẽn ka malge sẽn ne wala a pʋgẽ. A relle sõs-kãngã me sõsame. Rẽ loogr poore d pʋʋsa la ansara poorẽ mosã n sɩng ne sẽn ne wala 16 heures mosã n na n tall n kẽngẽ 18 heures, d paama gom zugu tɩ rẽ me yaa إعداد كيفية إعداد الخطبة ومع التنبيه على محاذير المنابر، المحظورات المنابر. تريلا يم يا سنسغا هنيلي تي إمام سنسombe n soglga khutba to lagm ne nekre ne yɛl ninsã sẽn gɩdge sẽn pa tõe n wilgi minbaya zuto tɩ rɩ d karsam kãsenga Docteur Musa Nabalu. Relle bãmba yaa karsamba n be waoodg na tẽngã kaane. Rel bãmb me wa n dɩka sõs-kãngã n taasdo. Bãmb sõsga loogr poorẽ mosã d pʋʋsame sẽn yɩ ne wala magriba loogr poorẽ nebã paama koom n yũ. Rɩ loogr poorẽ mosã 20 heures sẽn wa n ta n na n leb n kẽng 21 heures 30, tõnd le paama sõs kãsengã yembre tɩ sõs-kãngã yẽ me yaa sẽn pake tɩ nin-buiidã fãa yɩl tõeme wa kẽ n kelge. Tɩ rella mosã yaa gom zug sẽn yeele alkasbu fi lislam, baoobo sẽn yɩ ne wala lislaangã pʋgẽ, tɩ rẽ yaa d karsãmbã Docteur Abdulsamad Tasayedo. A yelle yaa bãmba n wa n dɩke sõs-kãngã n taasdo. La mikame y mime tɩ saagã niime la yaa sõsga sẽn wa n kolg baasgo la saaga wa yaa tɩ tʋʋm kãng me yaa tʋʋm sẽn pidi Wẽnnaam sõngrã loogr poore. Relle tɩ d vẽeg beoog mosã sẽn yaa talata daare yɩ beoogo le paamame gom zug sẽn yaa bedre tɩ gom zug kãng mosã yeelame tɩ wãna masalatu takfir wa dawabituhu. Gom zugã yaa bedre kɩɩme tɩ d tũusa bãngdba sẽn tar bãngre sẽn kɩ sõma tɩ yaa bãmba n na n tʋme tʋʋm kãnga. Relle d paama d karsam kãsenga sẽn yaa Docteur Mohamad Karambire tɩ bãmba yaa karsamba n be Bobo Dioulasso. Paasd karsamba Docteur Mohamad ibn Ishaq Kindo. Relle yaa bãmb b yiiba n zĩndi sẽn wala gom kãngã zugu n kõ vẽelem toor-toore ne sẽn wala gom zug kãngã. A relle sẽn wa n tʋg n ta 10 heures bãmb me sõsga yalsa wotone. 10 heures loogr poore laafɩ wa rãmba wa n dɩka sõsga la saglse n kõ nin-buiida b sẽn na kogl b mensa to sẽn ne wala n yɩ sẽn ne wala bãas sãnda. Rɩ loogr poorẽ mosã sẽn wa n tʋg n ta sẽn ne wala 11 heures mosã n leb n paamame sẽn ne wala sõsga ne gom zugu n yetɩ wajibu du'at fi ihya'i as-sunnah an-nabawi. Ra tɩ boad nebã yal devaare sẽn ne wala nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnda tʋmsgɔ waɩngẽ tɩ sõs-kãngã me d paama lame ned karsãmbã sẽn yaa Sheikh Ahmad Sawadogo. Rell bãmb me sõsga b sõsa lame tɩ yɩ sõma Wẽnnaam sõngrã poore. 12 heures loogr poorẽ mosã, 10 heures loogrã bãmb loogrã poorẽ mosã d pʋʋsa zapara loogr poorẽ nebã paama koom n yũ. 14 heures n na n tall n kẽng 15 heures, 15 heures 30 le paama sõsga ne sẽn wala goos neerã tʋʋm noor nina sẽn gete réseaux sociaux wã yelle tɩ sõs-kãngã me yaa sẽn sõse n wilg tõnd kibaɩsa sẽn wẽlg to-to la kibaɩsa sẽn lebg to-to t'a wat ne wẽng nina. Sõs-kãngã me sẽn sõs n looge 16 heures sẽn wa n ta le paama sõsga ned mabiisã yiibu tɩ yaa sũnna bãngdba ne yɛl ninsã me sẽn paam bas yaa wala Wẽnnaam zarbgɔ n dɩk bilgd wala Imam Maliki la Imam Ahmad ibn Hanbal tɩ rẽ yaa d karsãmbã a Sheikh Mahmud Wedraogo. Bãmb loogr poore sẽn gomda ne yãmba n dɩk sõsga ne Sheikh Islam Ibn Taymiya tɩ yẽ yaa bilgre Wẽnnaam sõngrã poore. Relle d sẽn pʋʋs magriba mosã sã n pa sẽn wa n pʋʋse 20 heures na n tall n kẽng mosã 21 heures 30. Le paama sõsg n yaa sõs kãsenga tɩ rɩlla mosã yaa ne gom zug sẽn yeele tɩ دور السنة النبوية في توطيد الأمن والسلام tɩ rɩlla yaa kãsem kãsenga docteur Ahmad ibn Abdussalam Sawadogo naag ne yãagde ned kãsem kãsenga docteur Muhammad ibn Ishaq Kindo. Relle sõs kãngã sẽn sõse wilgame tɩ yaa programme ning sẽn tʋm zĩigã pʋgẽ la woto. Amma sẽn yele arzɛk nina b sẽn dɩk n kẽes tʋʋmdã pʋga yaa sẽn ta million pistã la b sẽn kẽese tʋʋmdã pʋgẽ. Relle sẽn na n baase yaa pʋʋsem la d na n pʋʋse sõngdba la tɛɛl neba sãn teel b tõndo tʋʋmdã na malge tʋʋmdã na yɩ neere. D kota Wẽnnaam Wẽnna yaoob tɩ seke bãmb pʋʋsmã poore d na n pʋʋsa d karen-saamdãmbã me bark wʋsgo neb sẽn kõ b weede la b kõ vɩʋʋgo n na n sɩd wa rɩk bãngd sẽn yaa bãng sõngo n taase nin-buiida. Kota Wẽnnaam n kõtba Wẽnna paas b yõ roglem Wẽnna paas b barka. Relle koɛɛgã na n teka woto d pʋʋsda barka. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc nous allons remercier le frère Hassan Souré. Maintenant, pour des contraintes de calendrier, nous allons devoir modifier un peu le chronogramme et inviter monsieur le parrain, le ministre de la Sécurité, passer pour son discours parce qu'il a une contrainte, il est obligé de se retirer. Donc nous allons demander monsieur le ministre pour son discours. Bon. Ça là, c'est quoi? Voilà, merci. Monsieur le ministre de l'Enseignement secondaire, de la formation professionnelle et technique, chers participants, distingués invités, mesdames et messieurs, bonjour. J'ai l'honneur aujourd'hui d'être ici présent et l'honneur m'échoit ce matin de m'exprimer devant votre auguste assemblée, en ma qualité de parrain à l'occasion. Mesdames et messieurs, distingués invités, nul besoin de rappeler le contexte dans lequel se trouve notre pays en ces instants où nous sommes réunis pour célébrer la fin de la présente formation d'imam. Comme vous le savez tous, en se faisant passer pour des musulmans, ce qui aurait pu discréditer l'islam. Certes, ils n'y sont pas parvenus et cela est en partie lié aux efforts des leaders religieux comme vous, qui ont pris leurs responsabilités et véhiculé le vrai message de l'islam. C'est pourquoi du haut de cette tribune, je voudrais donc réitérer mes remerciements et mes encouragements à tous. Convaincu que la présente session de formation s'inscrit dans la dynamique d'outiller les leaders de nos mosquées sur les valeurs profondes de l'islam et aussi de la cohésion sociale et du vivre ensemble, je remercie le mouvement sunnite du Burkina Faso et le comité d'organisation pour la réussite de l'activité malgré les multiples difficultés. Chers filleuls imams, m'adressant à vous, je voudrais tout d'abord vous signifier mes vives félicitations pour votre engagement, votre assiduité et votre détermination tout au long de cette formation. Permettez-moi aussi de vous renouveler ma grande reconnaissance pour le choix porté sur ma modeste personne comme votre parrain. Organisé sous le thème Les prédicateurs qualifiés et leur rôle dans la réforme de la société, votre formation a été l'occasion pour chacun d'entre vous d'acquérir de nouvelles compétences et de renforcer son savoir et son savoir-faire. Je suis convaincu que les connaissances que vous avez acquises ici vous seront précieuses dans votre parcours de prêcheur professionnel au bénéfice des fidèles musulmans. Je vous exhorte donc à être des vecteurs de paix et de vivre ensemble. Soyez le reflet de l'islam vrai, celui de l'amour du prochain. Mettez en pratique ce que vous avez appris. N'oubliez pas que la formation ne s'arrête jamais. Elle est un processus continu qui nous permet de grandir et de nous améliorer chaque jour que Dieu fait. Continuez donc à approfondir vos connaissances et partager avec votre entourage. En somme, je vous souhaite à tous plein succès dans votre activité future. Que cette expérience vous inspire et vous motive à aller toujours de l'avant. Mesdames et messieurs, distingués invités, chers filleuls, avant de terminer mon propos, je tiens à remercier les éminents formateurs qui ont outillé le savoir avec professionnalisme durant ces jours d'apprentissage. Essentiellement composés de docteurs en théologie, leur expertise, leur dévouement et leur passion ont été des éléments clés pour le succès de cet événement. Chers formateurs, soyez-en remerciés. Je voudrais enfin remercier tous ceux qui, de loin ou de près, ont contribué d'une manière ou d'une autre à la réussite de cette session. Puisse Allah le miséricordieux les rendre au centuple leur bienfait. Vive la paix et la quiétude dans notre cher pays. Vive l'amour du prochain. Qu'Allah bénisse le Burkina Faso, la patrie ou la mort. Nous vaincrons. Je vous remercie. Ok, nous allons remercier Monsieur le ministre, parrain de la cérémonie. Donc, comme je le disais tantôt, pour des contraintes de calendrier, il sera obligé de nous quitter pour d'autres obligations. Nous allons lui permettre de se retirer. Bon, ça peut rester. Ça peut rester. Comme les autres vont faire là-bas. C'est bon? Ah, ok. À présent, nous allons poursuivre avec notre programme et nous invitons El Sekou Kindo, coordonnateur du séminaire, pour son mot. Juste 2-3 minutes. Président, na boosame tɩ yɩ koɛɛ-koɛɛga. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sɩngda d goma ne Wẽnnaam yʋʋrɛ tɩ pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgɔ n pẽgd Wẽnde naab ning n zĩnd tɩ ka rasem tãabã tɩ pʋʋsda la bark wʋsgɔ n leb n kõta Wẽnda yolsgo la tɩlgrɛ kõt nabiyaam kẽengã sallallahu alaihi wasallam ne zak rẽmba la a sahabsɛ la neb dao ne da n dɩk nabiyaam vũunã ne manegrɛ hal n tɩ b tãag rĩmã lob daare. Yãmb yãem tɩ. Burkina tʋʋma yaa toolg wa. Donc ba kõ mam minta tãabo, donc tɩ d pʋʋs nebã. Donc président national yʋʋr yĩnga, Umar Zũngrãana la Magile Sulema taoor soaba docteur Kindo bãmb yʋʋr yĩnga tɩ d pʋʋs nebã. Rẽene d pʋʋsda monsieur le ministre, ministre de enseignement, d pʋʋsda la bark wʋsgɔ. Leb pʋʋsda ministre de sécurité, bãmba la sẽn yik n yitã, d pʋʋsdba warg wʋsgɔ, bar ba tʋʋmã waoogame. Rẽ la d n kʋp n kõ goama t'a a paam na n tɩ kõ sɩng tʋm zemsɛ tɩ Burkina tʋʋma yaa urgent. Leb n pʋʋsda d fédération taoor soaba a bɛɛka, d pʋʋsda la bark wʋsgɔ. Pʋʋsde d limamba, d waazu maandbã tɩ d pʋʋsba bark wʋsgɔ, n kot Wẽnd n kõtba, Wẽnna paasba bãngrɛ, Wẽnna paasba gad taaba. Leb n kõte n pʋʋsde neb ninsẽ n kõ bãngrã, n kõ limamba bãngrã la karsaam nambã la d waazu maandbã. En tout cas, tõnd pa tar noor n pʋʋsd be. Wẽnd la yaooda, Wẽnna paasdba bãngrɛ, Wẽnna kõba yĩns laafɩ, Wẽnna kɩt tɩ yaooda yɩ Gennatal Firdaus. Leb n bɛt ka n pʋʋsde organisateur namba fãa gill kɛp, bad sʋm n detayame la ba yam tɩ min tɩ yiibba bɩ min tɩ tãabã. Donc d pa na n detaye. D pʋʋsdba bark wʋsgɔ, tʋʋm-tʋmdbã, d pʋʋsdba bark wʋsgɔ. D pa tar noor n gomde. Wẽnd la yaooda, Wẽnna yao tɩ seke. Leb n pʋʋsda sécurité wã, monsieur le ministre de sécurité a kõda sécurité tɩ b wa sõng tʋʋmdã. Donc d pʋʋsdba bark wʋsgɔ, Wẽnna yaooba. Zãma fãa gill kɛp, en tout cas d sũur yaa noogɔ, d pʋʋsdba bark wʋsgɔ. La me yaame moomã sũnit, d kõtame limamba, tʋʋm-tʋmdbã, waazu maandbã, ba paas gad taaba. Gad taab be be la ratame tɩ y paas gad taaba. Wẽnnaam maanam tõnd n seg taab ka wã, pɛd la pa mi taab ye. D bãnga taaba, n dɩg taab limora, d kaa taaba, la d gom-gom sõm sẽn kõ taaba, la d sõng taaba, tɩ rẽ la sõma n yɩɩdɛ. Bad silaamda la pɛ modga la pɛ la maan tẽngã doose maan taoor soabã toore n sik ne minsi nambã fãa gill kɛp. Ned woo ned n dat Burkina kẽng taoorɛ, Wẽnna kẽng ne a soaba taoorɛ. Ned woo ned n dat n lebs Burkina poore, Wẽnna lebsa poore. D maanda doose, d pa tar noor n pʋʋsde. Wã yaa pʋʋsg n yi d président wã nengẽ, président national ne Zũngrãana, n paas coordina d Magile Sulema taoor soaba docteur Kindo. Pʋʋsg n yi bãmba nengẽ, pa yɩ mam nengẽ, yɩ bãmba nengẽ. Haya gomd ning sẽn manegɛ ya bãmba, haya gomd ning n sãama bãng tɩ ya maam zu-soab la goama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc nous allons remercier président Sekou Kindo pour son mot de remerciement. À présent, nous invitons le président national du mouvement sunnite du Burkina Faso, El Hadj Oumarou Zongrana, pour son discours. Ça est là? Où est ça? Son titre là, ça va? Guide. Coordinateur du collège des oulémas. Il faut écrire ça rapidement. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحييكم بتحية الإسلام، هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Monsieur le ministre de l'Enseignement secondaire, de la formation professionnelle et technique, Monsieur le Président du Présidium de la Fédération des associations islamiques du Burkina Faso, FAIB, Monsieur le coordonnateur du Conseil des ulémas des sages du mouvement sunnite du Burkina Faso, Cheikh Aboubakar Doucouré, collège des coordonnateurs des ulémas de la FAIB, chers participants, distingués invités, Mesdames et Messieurs, toutes les louanges sont à Allah. Nous demandons paix et bénédiction sur le noble et dernier des prophètes, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, sa famille, ses compagnons ainsi que sur tous ceux qui vont les suivre dans les vérités jusqu'au jour du jugement dernier. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. C'est avec une profonde gratitude que je vous adresse la parole lors de cette journée de clôture de la première session du séminaire national de formation des imams et des prêcheurs du mouvement sunnite du Burkina Faso, sous le thème « Les prédicateurs qualifiés et leur rôle dans la réforme de la société ». Tout d'abord, je tiens à exprimer ma sincère reconnaissance à Allah subhanahu wa ta'ala qui a facilité la réalisation de cette grande activité. 2694 participants sur 2000 attendus. Mes félicitations et remerciements au patron de cette cérémonie, Monsieur le ministre de l'Enseignement secondaire, de la formation professionnelle et technique, et au parrain de cette cérémonie, Monsieur le ministre de la Sécurité, pour leur accompagnement malgré leur agenda hyper full. Ensuite, mes félicitations à l'ensemble des organisateurs pour leur dévouement, leur engagement et leur professionnalisme dans la mise en œuvre de cette initiative. 16 commissions et 600 membres, toutes confondues. Votre travail acharné a permis de créer un espace d'apprentissage et de réflexion qui, j'en suis convaincu, a porté ses fruits ici déjà et portera ses fruits dans notre société, Inch'Allah. Aux participants, je souhaite saluer votre présence, votre assiduité et votre soif de connaissances. Vous êtes la véritable force motrice du changement. En tant que prédicateur qualifié, vous avez la responsabilité non seulement de transmettre des messages spirituels, mais aussi de jouer un rôle essentiel dans les réformes sociales. Votre parole doit être encore plus porteuse de valeurs, de justice, de paix et de progrès. Notre cher Faso, où nous vivons, fait face à de nombreux défis. Ignorance, pauvreté et bien d'autres encore. Le prédicateur, en tant que guide moral et spirituel, doit s'engager à être un acteur de changement positif et d'amélioration continue. Il doit prêcher la vérité, encourager la tolérance, promouvoir l'unité et inspirer à l'action constructive. Je suis convaincu que les compétences acquises lors de cette formation vous permettront d'exercer votre rôle avec encore plus de sagesse, de clairvoyance et de responsabilité. N'oublions pas que chaque parole, chaque acte peut contribuer à bâtir une société plus juste Et plus harmonieuse. Je ne saurais terminer mes propos sans un mot de remerciement à l'endroit de El Hadji Sekou Kindo, mon deuxième vice-président responsable de l'axe du plan quinquennal qui vise à favoriser la connaissance et la pratique de l'islam des sources. Des vice-présidents, des premiers vice-présidents et le troisième vice-président aussi, El Hadji Abdelaziz Compaoré et El Hadji Zinaba Suleiman. Également pour leur détermination. Des responsables des bureaux régionaux qui n'ont menacé aucun effort pour la collecte de fonds ayant servi autofinancer la présente activité. Des bonnes volontés qui, de façon spontanée, ont apporté également un soutien financier pour l'organisation du présent séminaire. De la commission technique d'Awa, dont le dynamisme, l'engagement et le dévouement ont grandement contribué à la réussite de cette présente édition. En conclusion, je vous invite tous à continuer sur cette voie et mettre en pratique ce que vous avez appris et à perfectionner votre rôle de vecteur de transformation dans vos communautés respectives. Je vous remercie pour votre attention, votre engagement et votre participation active. Que Allah bénisse vos efforts et qu'il guide chacun de vous dans votre noble mission. Que la paix revienne au Burkina Faso. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc nous allons remercier le président pour son allocution. À présent, nous allons inviter monsieur le président du présidium de la FAIB, El Hadj Aboubakar Hugo, pour son mot. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Monsieur de l'enseignement secondaire, de la formation professionnelle et technique, Monsieur le Président national du mouvement sunnite, membre du Présidium de la Fédération, Monsieur le Président national de la communauté musulmane, membre du Présidium de la Fédération, les vice-présidents, président du CERFI, président de l'AMB, vice-président de la Fédération, chers autorités coutumières et religieuses, chers invités, Monsieur le conseiller spécial de l'ambassade du Maroc, chers imams et prédicateurs, je prends la parole au nom, premièrement, du président national de la communauté musulmane El Hadj Moussa Kouanda, de prendre la parole au nom de Cheikh Mohamed Maïga, de guide spirituel de la communauté islamique de la Tidjania. Et je prends la parole, bien entendu, au nom du Cheikh Zoungrana Omar, président national du Mosque, membre du Présidium, et aussi je prends la parole au nom du porte-parole des collègues des Oulémas, le Cheikh Aboubacar Doucouré et son adjoint, le Cheikh Mohamed Issa Kindo, pour prendre la parole ici et dire merci au mouvement sunnite d'avoir fait cette formation des imams, qui sont les guides dans la société, qui à travers eux, notre guidance, notre pays peut vivre en paix et en sérénité. Comme l'a dit le Seigneur dans le Saint-Coran, que les oulémas sont les remplaçants ou ceux qui doivent relayer et prendre la place des émissaires qui sont des prophètes que le Seigneur nous avait envoyés. Dans la société, l'imam a une place. Premièrement, c'est lui qui officie les prières dans la société. Et quand il y a un mariage, c'est lui qui officie les mariages. Et quand il y a un baptême, c'est l'imam qui officie les cérémonies de baptême. Et quand il y a la mort, beaucoup d'entre nous ne savent même pas comment on lave le corps, c'est les imams qui s'en occupent. Et quand il y a l'héritage qu'on doit répartir, la succession, c'est encore les imams. Et dans la société, l'imam est un homme, un guide. Il doit être un exemple. Comme notre prophète l'était, on a dit que le prophète était un exemple pour nous. On doit suivre sa sunna en travaillant à divulguer et à passer des prêches et faire des prêches qui rassemblent les gens. Des prêches qui font en sorte qu'on vit en paix et en cohésion avec l'acceptation de l'autre. C'est ça notre mission. Et qu'on évite aussi des prêches qui peuvent nous diviser, amener la haine, amener la discrétion et amener même des problèmes dans une nation. Nous sommes des vecteurs de la paix. Et on doit faire en sorte que le pays qui est déjà éprouvé avec des guerres, la guerre là, nous sommes des vecteurs qui doivent travailler à calmer la société, à éduquer les enfants dans la paix, dans la sérénité. Et aussi, je prie le Seigneur que le savoir que vous avez pu prendre dans ces jours de formation soit un bon savoir qui va vous aider davantage à persévérer, à travailler davantage pour la réussite des prêches, pour la réussite et éviter machin. Et comme vous le savez, certains d'entre vous ont participé à la formation des 150 imams que la fédération avait édité et à travers lesquels le comité de cours qu'on a mis en place au niveau de la fédération a mis une directive pour les prêches que nous allons mettre à disposition au bureau national du mouvement sunnite, au bureau national de la communauté musulmane, au bureau national de la communauté islamique de la Tijania, au bureau national de Ittihad, au bureau national de Serfier de l'AMB et toutes les associations pour que tous les prêcheurs prennent cette directive comme un guideline pour nous permettre de vivre en paix et dans la sérénité. Et je m'excuse que j'ai été plus de court. C'est ici et maintenant que j'ai su que je devais faire un discours et je n'ai pas préparé beaucoup de choses. Et هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pipi ninga neba ya sallam wẽnd ninga nabiyaamã yĩnga tɩ maama la maan waoor ye tɩ dɩk koɛɛga fédération yʋr yĩnga d n ka bas ministre yĩnga n geta karen-biida korengo ne formation professionnelle la yelle ala bʋgr sa wadgo n kabs fédération wã mam dãmb yaa pipi Alhaji Musa Kwanda ya communauté nationale la président national, membre du présidium, n kaba Alhaji Omar Zungrana ya président national mouvement sunnite, membre du présidium, n kaba Ramatoulaye Soga Muhammad Maïga Sani ya membre du présidium ya communauté ya guide spirituel la kaba fédération wa bãngdbã sulla taoor soaba ya Cheikh Aboubacar Doucouré a pʋʋrga le kabr docteur Mohamed Issa Kindo sẽn yaa tõnd collège vraiment pʋgdga le kabr ambassade du Maroc a tʋma conseil spécial la ambassadeur Tawasin ka na tõndo ne neb kõ bãng sõre rog mik nanamse d karen-bi taase deem taase sẽn wa tɩ yɩɩda d tʋmd taas yaa limam dãmba pʋʋda fãa barka n zĩnda bõod ka n paam bãngr n na n taas y tʋʋmdã ye limam zãmba pʋga zaman pʋga a yaa zãn-daoogo maa Wẽnnaam maanam tɩ nabiyaam salam yee ser sõngo tɩ sõm n tõe n vũuna ko al yem tɩ bãngdbã yaa rɩkda nabiyaam dãmb faado la limam la tẽng taoor soaba sak taoor soaba pipi yẽ be taoor n pʋʋsẽ n degd pʋʋs nebã taoore yiim soaba furi yaa limam n loete zulgri yaa limam n na n maane hal yaa bõndo kʋʋme limamã na n so kũumã la a yaa sẽn le pʋʋsa yãmb mi tɩ yaa zɩɩb yaa berre la limam tar zamaan pʋga tõnd mooka limam yaa valanga la tɩ ninsã li-raoongã tar pãnga limam yaa nin-tɩrga ya nabiyaam yetɩ خيركم من تعلم القرآن وعلمه ned wã tɩ be sʋkã yaa nin-tɩr saka pʋga tɩ sõm n yaa sẽn sõnga la sõngda limam dãmbã donc pʋgd la bark wa zĩnd ka n paam bãngr n paase na n monegd waaso wã tɩ tõe n sõng tɩ d vɩɩngã paam bas yɛrla ne yam loeego n zems kiuga yɛla pʋsg n kiuga yi fédération ra yõgdga tigriga n form imam dãmb 115 n kõ bãngre la degl no-kẽnd n boond tɩ directive tɩ comité kut na n dɩke n kõ sula fãa na n kõ mo sunnite kõ communauté kõ tɩ wã kõ itaara kõ sula fãa tɩ ned fãa limam bãng no-kẽnd paale fédération dɩk tɩ d maan waaso wã ne so ninga sẽn na y sabab tɩ d wʋm taaba n vɩ ne yam loeego wẽne almuna إخوة tɩ d maan tõnd tɩ d fãa mumin dãmbã tõnd yaa yaa mabitaare d mabitaarã mara raka tõe n zem tɩ d sãn ka tõe n waoog taaba la d zãag taab zãngre n zãag taab tʋʋba yẽ ka bũmb tõe n maneg zamaanã pʋga tõnd tɛk sã limam dãmbã yaa d sagle wa tɩ b bãng Wẽnd n bãnga nabiyaamã. N bãng nabiyaam sũnna b rolmã bee ne Wẽnde. Tõnd be ka gil sã tɩ ned na n kẽ arzãn zɛka nug woto, yãmb pa ned n zɛka nug t'a na n tɩ kẽ arzãna, d faa tẽedba la nebã yaa sʋɩ t'a na n kẽng arzãna. Limam dãmbã fẽpa ne sɛk rãmbã n mɛka na t'a arzãn n kẽ ka be. D tẽedame tɩ taab tẽ sõma d kota Wẽnnaam kell n sĩndg laafɩ gɩ laafɩ kõ bãng nafa tɩ maan waas rãmbã na n kubg nebã ne taaba, n maneg nebã yak n taare, nebã zĩnd n taare, nebã rogem sã n kẽes la d tõe n na n taab n med zamaana sẽn be keelem pʋgẽ yaa la zabr n yaa gɛɛra. Wẽnnaam reege kota nebã fãa yaa fa discours yɩ lingri limami ne karen-saam yaa goam-goamda. Wẽnd zã sãn kõt gomd ka tõe n gom gom kõ gomd n kõ ye. Donc pʋg la barka, Wẽnnaam paas bãngre, Wẽnnaam lebs fãa tɩmsẽ wã laafɩ, Wẽnnaam gũud kõ taaba, Wẽnnaam paas fãa zogre. Azo assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc nous remercions El Hadj Aboubakar Hugo, président du présidium de la FAIB, pour son mot. Et nous allons inviter Monsieur le coordonnateur du Conseil des ulémas et des sages du mouvement sunnite du Burkina Faso, Dr Mohamed Ishaq Kindo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبعونه وتوفيقه تنال المرادات. احمد الله سبحانه وتعالى على نعمه كلها، واشكره عز وجل على ما من به علينا من تمام هذه الدوره، واصلي واسلم على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وعلى الذين اتبعوه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الحفل الكريم، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بهذه المناسبة الطيبة السعيدة نرحب بضيوفنا الكرام الأعزاء، فنرحب بالوزيرين الفاضلين، وزير الأمن بالناطق الرسمي لهيئة كبار العلماء في بوركينا فاسو سماحة الشيخ الدكتور أبو بكر الدكري، ونرحب بالرئيس الحالي للفيدرالية اتحاد الجمعيات الإسلامية في بوركينا فاسو الحاج أبو بكر يوغو، ونرحب كذلك برئيس الجمعية الإسلامية الحاج موسى كوندا، ونرحب بالرئيس الوطني لجمعية أهل السنة الحاج عمر زمرانا، ونرحب كذلك بنوابه الحاج عبد العزيز كومباوري، الحاج سيكو تشيندو، الحاج سليمان زدنابا، ونرحب بأعضاء مجلس العلماء بجمعية أهل السنة، ونخص منهم الدكتور محمد كارمبيري والدكتور أحمد عبد السلام سوادغو وبقية الأعضاء، ونرحب بدعاتنا الأعزاء الذين أتوا من أنحاء البلاد للمشاركة في هذه الدورة الوطنية. نرحب بكل من شاركنا في هذه المناسبة من رجال الأعمال والإخوة الأفاضل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزي الجميع خير الجزاء، وأن يعيننا دائما على التلاحم والتعاضد والتعاون على البر والتقوى والسعي لنشر الخير وإخراج البلاد من الظلمات إلى النور بعون الله تعالى وتوفيقه. هذه الدورة الوطنية هي الأولى من نوعها، وهي الدورة التي رأت جمعية أهل السنة والجماعة أن من واجبها إعداد هذه الدورة لتأهيل الدعاة وتوعيتهم ليزدادوا علما بواجبهم الذي أناطه الله سبحانه وتعالى بهم، وليحسنوا القيام بهذه المسؤولية العظيمة. ونرجو أن هذه الدورة قد نجحت بتوافد هذا العدد الكبير من الدعاة للمشاركة فيها، وبالعناوين والموضوعات التي أعدت لهذه الدورة، وبالمحاضرين والمشايخ والأساتذة الذين اختيروا لإعطاء هذه الموضوعات، وكذلك ما صاحب هذه الدورة. هذه الدورة نقلة بهذه الدعاة إلى الطريق السليم في مسيرة الدعوة الإسلامية في هذه البلاد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم علينا نعمة الأمن والسلام والاستقرار، وأن يحفظ بلادنا من كل سوء، وأن يرفع راية الإسلام في هذه الربوع، وأن يكون هؤلاء الدعاة قادة خير ومنارات هدى لشعب بوركينا فاسو بعون الله تعالى وتوفيقه. وجزاكم الله تعالى خير الجزاء، وأعادكم الله سبحانه وتعالى إلى دياركم وإلى زويكم سالمين غانمين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا في هذه الدنيا على الهدى والرشاد، وأن يجمعنا يوم القيامة في دار كرامته. Alayhi salatu wassalam tɩ d pʋʋsda zãma wã fãa gilli ne lislaangã pʋʋsgɔ n kot Wẽnnaam t'a tɩlgd la a yolsdo la Wẽnnaam paasd barka. Tɩ rũndã yaa sũ-noogɔ sẽn yaa sũ-no-kãsengã ne Wẽnnaam sẽn maan segl sõngɔ tɩ mouvement sunnitã a yõgna séminaire kãsengã sẽn yaa dĩinã taasdbã séminaire tɩ b wa seg taab wagaka n sɩng ne dimaasã sẽn loogã sẽn yaa kiuugã ra sẽn piida a naase, woto tõk rũndã ãdbã sẽn yaa kiuugã ra sẽn piida a yopoe la 2025. Rɩla tʋʋm kãngã a yɩ yaa tʋʋm kãsenga, a yɩ yaa tʋʋma d fãa sẽn tar tẽebã tɩ yaa tʋʋmd sẽn wom biisi, yaa tʋʋmd sẽn nafɛ Wẽnnaam sakr loogr poore. Yaa woto n kɩtɛ tɩ na n dɩk koɛɛgã pipi n pʋʋs Wẽnnaam barka tɩ yaa Wẽnnaam la segl sõng naaba. Yẽ maand yɛmb segl sõngo t'a tʋʋmd yẽ neere la a tʋʋmd manegɛ. Rɩla woto yaa Wẽnnaam segl sõngo, yaa Wẽnnaam sõngrɛ tɩ d pʋʋsd Wẽnnaam barka. Yẽ loogr poorẽ d na n pʋʋsa ned woo neda sẽn yaa sababo tɩ tʋʋm kãngã paam pidsgu. Yaa woto n kɩtɛ tɩ d na n dãng n pʋʋsɛ d sã n waglã sẽn wa n na n waoog tʋʋmdã minisir nambã yiibã, ministre de sécurité wã bãmb kõb koɛɛg la b looge Wẽnna yaoob tɩ seke, la minisir ning sẽn get karengã yelle sẽn yaa karen-bi-bɛda kareng yelle bãmb la sẽn ket n be ne tõnd ka wã Wẽnna yaoob tɩ seke. La d pʋʋsɛ d dĩinã tao yãmba. Tɩ d na n pʋʋsɛ bãngdbã taoor soaba Burkina Faso ka samahati Sheikh Docteur Abubakar Dukre la d leb n pʋʋsɛ fédération wã taoor dẽmba fédération me naamã rũndã rũndã yaa Alhaji Abubakar yʋʋgɔ bãmba zãag taoorã tɩ be ne tõnd ka Wẽnnaam yaoob tɩ seke Wẽnnaam maan b barka. D pʋʋsda Alhaji Musa Kɔnda sẽn yaa communauté musulmane taoor soaba Wẽnnaam maan b barka Wẽnnaam yao tɩ seke. D pʋʋsda mouvement sunnita taoor dẽmba président national Alhaji Omar Zungrana la a vice président namba Alhaji Abdul Aziz Compaoré, Alhaji Sekou Kindo, Alhaji Suleiman Zidnaba la bureau membre namba fãa ani bureau régional namba sẽn be Burkina Faso wemsã fãa bureau régional namb piig la a tãabo. D pʋʋsda b fãa gilli. D na n pʋʋsa aywa opérateur économique namba Wẽnnaam sẽn lok b rẽmba tɩ b sõgd Wẽnnaam dĩinã la b teend Wẽnnaam dĩinã. D na n pʋʋsba barka. D kota Wẽnde Wẽnna kell sõngba ne b tʋʋmã fãa gill pʋgẽ la Wẽnna paas b lokre la Wẽnna ning b lokrã barka Wẽnna paas b liimaangõ tɩ b sõngd Wẽnnaam dĩinã wakat fãa gilli. D na n pʋʋsa aywa do'aatã n yãame tɩ séminaire kãngã a tigma mouvement sunnita do'aatã sẽn yi Burkina Faso wemsã fãa gilli tɩ b sõora t'a yaa neb tusa tãabo. Paas b maag n menga n paas b tẽeg b zɩlemdã tɩlga Wẽnnaam dĩnã taasgã pʋgẽ tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ. Rɩla séminaire kãngã a raabã yaa bõe séminaire a raabã yaa dĩinã taasdbã b bãng sor ning sẽn na n dɩk n taas Wẽnnaam dĩinã t'a zems ne Wẽnnaam sẽn data n zems ne nabiyaamã sẽn wilgã sallallahu alayhi wa sallam la taasgã yɩ taasg ninga sẽn na n sõng lislaamba tɩ b wʋm Wẽnnaam dĩinã võore n naag taaba Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ wa nabiyaamã sẽn wa n naag lislaamba taaba a pa basd tɩ b weela taab ye rɩla weel taabã ya nabiyaam loogr poorẽ la weel taabã waya bũmb me sẽn wa ne weel taabã yaa yɛl nins pa maneg dĩinã pʋgẽ wã nebã sẽn kẽesa dĩinã pʋgẽ wã yẽ n wa ne weel taabã la pa toog ne Wẽnde tɩ Wẽnnaam lebs lislaambã naag taab ye naag taabã me tara a sabab namba tɩ yaa do'a tɩ Wẽnnaam sakr poore bãmb me na n yɩ nebã fãa vẽenem n tak nebã wa naag taabã pʋgẽ tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ yaa woto n kɩtɛ tɩ b tigim do'aatã aywa n kõb vẽenem n kõb bãngrɛ sẽn na n sõgba tɩ b taas taasgã tɩ zemse Wẽnnaam sakr loogr poore yaa woto n kɩtɛ tɩ tʋʋmdã a yɩ yaa tʋʋm kãsenga d sẽn sõm n naag taab n pʋʋs Wẽnnaam barka la leb n naag taaba n pʋʋsɛ a lajna alfanniya lida'wa y miime tɩ mouvement sunnita pʋgẽ b yãka commission sẽn get da'wa wã yelle tɩ b taoor soaba la Cheikh Hassan aywa soore yẽ yaa wagaka a ne bureau namba taabã fãa wala Bobo Dioulasso Cheikh Hamid Diallo bãmb la taoor soab beene naag ne bureau namba taabã fãa commission kãngã be ba lame aywa a ne moẽmba sẽn keta fãa limamsɛ khʋtba moẽmba waazu maandba kareng rẽmba bãmba fãa sẽn naag taabã yaa dĩinã taasdba rɩla Wẽnnaam bʋyame do'aatã waya ne laafɩ b zĩnda ne laafɩ b paama teesgo b paama vẽenem woto n kɩtɛ tɩ yõgendbame sẽn yaasb ne tʋʋmdã yõgendga a yaa tʋʋm hakɩɩka commission nam toor-toore yõgendame tʋʋmdã na maneg yĩnga aywa tɩ d na n kell n tẽeka n pʋʋsɛ Alhaji Seku Kindo bark wʋsgɔ tɩ bada yaa yẽ la yõgendgã taoor soaba a tʋka yellã a pa gũs yellã yĩng ye Wẽnnaam sɩd rɛɛga a kosgo a yellã manegame Wẽnnaam sak loogr poore rɩla Wẽnnaam kell n paasa yõor roglem Wẽnnaam paasa nidg pãnga la ned wo ned fãa gilli sẽn yaas yʋng la wĩntoogo. Tʋʋmdã na maneg yĩnga a Wẽnnaam yaoobd rẽmbã fãa tɩ seke. Yaa woto n kɩt n na n pʋʋs sécurité wã. Y mim tɩ tẽngã rẽmba b yãka sécurité tɩ wa zĩnd nebã ka n kogl nebã yʋng la wĩntoogo a ne wala aywa dĩinã pʋgẽ me sécurité yaa kom-bi-biisɛ n dɩk b vɩɩmã fãa tɩ Wẽnnaam dĩinã koglgo bãmba fãa gɩl d maan b doose a ne commission rãmbã taabã fãa gilli a ne media wã n pʋgd moẽmbã n dɩkd waazu namba aywa tɩ sãegd n kẽed zamaana. D pʋʋsd b barka, d kota Wẽnnaam n kõt bãmb me tɩ b yaa sabab kãsenga, b yaa sabab kãsenga ne dĩinã sãegre n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan b segl sõngo tɩ ba de yãmb fãa la sẽn mi tɩ rũndã zamaana réseaux sociaux wã a yaa sʋʋg sẽn tar noor a yiibu a tõeme n manegɛ la wa sẽn leb n tõe n sãam la do'aata sẽn seg taab ka wã b kõba vẽenem yel bãmba fãa gill pʋgẽ yaa sẽn dat n yɩ sabab mosã ned fãa rɩk na kẽnd sõngo zem tɩ yaa misr pʋgẽ waazu yaa public n waazu yaa réseaux sociaux pʋgẽ waazu bɩ d fãa modg n dɩk na kẽndrɛ t'a yɩ neere la yɩ bũmb ning sẽn na n wa ne laafɩ n wa ne basem yam n wa ne wʋm taaba n wa ne aywa neer zamaanã pʋgẽ tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ a rella mikdame tɩ d pʋʋsda Wẽnnaam barka tɩ tẽedame yẽ tɩ tʋʋmda wʋma biisi tʋʋmda manegame d kota Wẽnde tɩ Wẽnnaam lebs nebã fãa gilli tɩ b kul b zagsẽ wã ne laafɩ la sũ-noogo. D kota Wẽnnaam n kõt nebã fãa gilli tɩ b sẽn wa ne laafɩ woto tɩ Wẽnnaam lebs b ne laafɩ d leb n kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam la bakd ne tɩ kom-kãensã taab ye woto yaa pipi sẽn tõog n tigim do'aata kõbg toor-toore yɩ Burkina Faso weemsã fãa gilli la leb n tara tẽebo tɩ Wẽnnaam sã n sake tʋʋmda sẽn sɩng woto t'a manega a na n kell n paasa pãnga a na n kẽnga taoor n paas tɩ Wẽnnaam sã n sake bɩ d fãa na n taab n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõngdo tɩ tʋm-kãensã taab tõog n yɩlem Wẽnnaam sak loogr poore yɩlla leb n kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zẽk dĩinã la Wẽnnaam kẽng ne dĩinã taoore. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zems lislaambã taaba la Wẽnnaam kõ lislaambã pãnga. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tõng zamaanã zãadba Wẽnnaam maan b segl sõngo Wẽnnaam tɛɛdba Wẽnnaam zãaga b ne wẽnga. D kota Wẽnde tɩ Wẽnnaam gãneg zamaanã laafɩ Wẽnnaam gãneg zamaanã laafɩ Wẽnnaam gãneg zamaanã laafɩ tɩ ned woo ned fãa sẽn dar zamaanã ne neere Wẽnnaam paasa a soab pãnga Wẽnnaam kõ soab pãnga sẽn dar zamaanã me ne wẽnga Wẽnnaam rɩka soab wẽnga n lebse la Wẽnnaam maan tõnd fãa gilla gũudum n zãag ne wẽng fãa gilli yella Wẽnnaam kɩt d fãa yɩ zamaanã kom tɩlsɛ d yɩ zamaanã aywa sõngdba d yɩ zamaanã aywa na gãn bãan rẽmba Wẽnnaam sak logr poore yella d na n pʋʋsa y fãa gilla barka tɩ tõnd me rɩka koɛɛgã Conseil des oulémas wa yʋʋr yĩnga aywa n pʋʋsd y fãa gilla barka la d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n taas sẽoogame n kõdo Wẽnnaam lokd fãa rɩt la a ning barka Wẽnnaam zãagd ne kom la ko-yũudu Wẽnnaam zãagd ne tẽn-kũum Wẽnnaam zãagd ne bãasɛ Wẽnnaam zãagd ne talemdɔ Wẽnnaam zãagdɔ ne wẽng buudã fãa gilli Wẽnnaam kɩt n neemã wã a buiid fãa gilli dũni ka n tʋg n baasd fãa ne Wẽnnaam yolsga alkiyom daare Wẽnnaam reegd kosgã fãa gilli. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc nous allons remercier Dr Kindo, coordonnateur du Conseil des oulémas. À présent, nous allons procéder à la remise symbolique de quelques attestations. Donc, je vais demander à ce qu'on nous apprête les attestations afin qu'on puisse commencer. Si on peut nous amener les attestations. Donc, la première attestation est destinée au cheikh Mohamed Amin Baro et nous allons demander à Dr Mohamed Karambiri de passer lui remettre son attestation. Mohamed Amin Baro. Ce sera Ok, merci. Donc nous allons appeler Cheikh Abdurrahman Gelbero pour son attestation et l'attestation sera remise par le président du présidium de la FAIB. Donc c'est une attestation de reconnaissance. Ok, merci. Donc la prochaine attestation est destinée à Dr Moussa Nabaloum. Nous allons inviter Dr Mohamed Kindo à lui remettre son attestation de reconnaissance. Ok, merci. À présent, nous allons remettre une attestation à Dr Ahmad Sawadro et son attestation sera remise par Monsieur le ministre de l'enseignement secondaire et de la formation professionnelle et technique. Nous allons demander à Monsieur le ministre de patienter un moment parce qu'une attestation lui est dédiée et nous allons demander au président du mouvement sunnite, El Hadj Oumarou Zoungrana, de lui remettre son attestation. Ok, merci. Merci, Président. Merci, Monsieur le ministre. Donc, nous acheminons vers la fin de la cérémonie. À présent, nous allons écouter le discours de clôture qui sera prononcé par le ministre de l'enseignement secondaire et de la formation professionnelle et technique. Non, c'est bon. Ça va, ça va. Pas de problème. Ok. Merci beaucoup. Monsieur le Président national du bureau du mouvement sunnite du Burkina Faso, Monsieur le Président du Présidium de la Fédération des associations islamiques du Burkina Faso, Monsieur le coordonnateur du Conseil des oulémas et des sages du mouvement sunnite du Burkina Faso, Mesdames et Messieurs les représentants des membres du gouvernement ici présents, à savoir le ministre de l'Administration territoriale et de la mobilité et le secrétariat général du gouvernement et du Conseil des ministres, acteurs du monde religieux, distingués invités, chers séminaristes, chers imams. J'ai, avant d'entamer, envie de vous dire, vous avez eu beaucoup de chance de pouvoir participer à ce séminaire. Parce que vous êtes déjà des personnes pétries de compétences, de connaissances. Et on vous a invité pour encore vous donner des connaissances. Cela veut dire qu'on vous a élevé. Vous êtes arrivé ici et vous repartez plus élevé. Aujourd'hui, vous avez porté votre choix sur ma modeste personne pour patronner cette cérémonie. Je prends ce choix comme celui de l'ensemble du gouvernement dont je suis membre. Donc je suis très honoré d'être le parrain de cette session de formation sur un sujet d'une importance capitale. Les prédicateurs qualifiés et leur rôle dans la réforme de la société. Le thème que vous avez choisi montre que vous êtes dans le temps, puisque nous sommes là sous le leadership de son Excellence le Président du Faso, chef de l'État, le capitaine Ibrahim Traoré, pour réformer notre société, pour faire en sorte que nous puissions vivre mieux et que ceux qui viendront après nous puissent aussi vivre mieux que nous. Je tiens tout d'abord à féliciter chaleureusement les organisateurs pour cette initiative louable. Cette initiative qui contribue à renforcer les compétences et la responsabilité des prédicateurs dans leur mission de bâtir une société plus juste, plus tolérante et plus solidaire. Vous faites une partie du travail que nous prônons en tant que membres du gouvernement. Pour cela, nous ne pouvons cesser de vous remercier. Chers participants, votre engagement dans cette formation témoigne de votre volonté de jouer un rôle positif dans la transformation qualitative de notre société. En tant que prédicateur, vous avez une responsabilité immense, celle d'incarner des valeurs de paix, de respect et de cohésion sociale. Vous êtes des acteurs clés dans la prévention des conflits, la promotion du dialogue interreligieux, la consolidation de la paix et aussi vous êtes des messagers de ceux qui gouvernent le pays. C'est en cela que je me réjouis et vous félicite d'avoir associé aux formateurs des structures gouvernementales. Cela montre que nous travaillons ensemble. Cela montre et cela démontre que ceux qui ont voulu opposer l'islam à notre nation se sont trompés. Vous avez démontré que vous êtes au-dessus de tout ce qui est le mensonge. Nous sommes à vos côtés et avec vous pour que ce que vous prônez, ce que nous prônons, puisse avoir de la valeur et puisse avoir de l'adhésion. Il est essentiel que votre parole soit toujours porteuse de vérité, de sagesse et de bienveillance. La société attend de vous un leadership moral, un exemple à suivre Et surtout un message d'espoir et de réconciliation. La réforme sociale à laquelle nous aspirons pourra se réaliser que si nous sommes tous engagés sincèrement, chacun là où il se trouve, en harmonie avec la vision du chef de l'État, le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré. Je vous encourage donc à continuer sur cette voie, à approfondir vos connaissances et à mettre en pratique les enseignements reçus. Ensemble, nous pouvons bâtir une société plus harmonieuse, où chaque individu se sent respecté et valorisé. Par peur d'oublier certains, je voudrais en une voix remercier toutes les personnes, quelle que soit leur position, ceux qui ont pensé, ceux qui ont initié, ceux qui ont donné le peu qu'ils ont pour que cet événement puisse avoir lieu, ceux qui ont participé, ceux qui ont reçu des enseignements, ceux qui sont venus partager leurs connaissances et leur savoir avec vous, ceux qui vont faire en sorte que ce que vous avez appris puisse servir à notre nation. Soyez tous remerciés par ma voix et au nom du gouvernement que je représente ici. Sachez que nous sommes avec vous, comme je l'ai déjà dit, et tout ce que vous entreprenez, faites-le en sachant que nous sommes ensemble pour que notre pays puisse vivre en paix et en cohésion sociale. Je souhaite que cette formation ne soit pas une fin, mais le début d'un engagement durable pour un changement positif. Si ce que vous avez reçu ici reste simplement l'attestation que vous avez reçue, nous n'avons pas réussi. Si ce que vous avez reçu ici est partagé dans tous les coins, dans tout votre environnement, alors nous avons réussi. Et c'est ainsi qu'au lieu de recevoir, comme je l'ai eu tout à l'heure, une attestation du président, je pourrais aussi être invité la prochaine fois à faire partie des participants. Et pensez-y, chers organisateurs, nous pouvons venir pour la cérémonie d'ouverture ou de clôture, mais nous pouvons aussi être participants pour avoir d'autres connaissances et mieux faire notre travail. Je vous remercie énormément pour votre attention, votre dévouement, votre contribution à la paix sociale dans notre pays. Qu'Allah le Tout-Puissant, le Miséricordieux, bénisse le Burkina Faso, qu'il nous permette à tous de rejoindre nos familles en bonne santé, qu'il nous donne la force et le courage de partager des valeurs de paix autour de nous. Je vous remercie. Merci, Monsieur le ministre. Donc, nous venons d'écouter le discours de clôture du ministre. Donc, avant de passer à la photo de famille, nous allons inviter Cheikh Aboubakar Doucouré pour un doigt final avant de passer à la photo de famille. Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. كنت أريد أن أنتهز فرصة هذه الندوة المباركة لأوجه بعض التوجيهات وبعض النصائح لإخواننا الدعاة المشاركين في هذه الندوة، وإن كان يوجد فيهم من هو أعلم مني، ولكن أظن أنهم جميعا يعترفون لي بفضل السبق، والشعراء يقولون الفضل للسابق. ولكن نظرا إلى تأخر الجلسة ومعنا مسؤول الدولة وأوقاتهم ضيقة جدا، وأيضا إلى أن الميكروفون أيضا لا أدري الآن هل تحسن أو لا. في بداية الأمر لم نكن نسمع ولم نتمكن من المتابعة لكل ما يقال، فلا نضيع أوقاتكم. ومع ذلك نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في هذه الندوة، وأن ينفع بها البلاد والعباد، وأن يجزي القائمين بأمرها أحسن الجزاء. كما نسأله تعالى أن يعيد الأمن والاستقرار والرفاهية إلى ربوع بلادنا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ok, donc merci au Cheikh Doucouré et qu'Allah exauce toutes les invocations. Donc, nous allons à présent procéder à la photo de famille. Et je m'en vais appeler quelques responsables des prédicateurs, ceux qui ont pu participer au séminaire, s'ils peuvent nous rejoindre ici. Ils peuvent venir rapidement, s'il vous plaît. Nous allons... Nous appelons les représentants des ministères et institutions. C'est devant. S'il vous plaît, venez. Les représentants des ministères et institutions. Nous allons appeler quelques membres du Conseil des oulémas. Nous appelons les membres de la FAIB ici présents. FAIB. Les autorités coutumières, s'il vous plaît. Les autorités coutumières, les membres du mouvement sunnite, du Bureau national du mouvement sunnite du Burkina. Nous appelons le président du CERFI, le président de l'AIMB, ok. Nous appelons les représentants du corps diplomatique. Nous appelons Monsieur le président de la délégation spéciale de l'arrondissement 11. Ok. Et nous demandons finalement au présidium de nous rejoindre pour la photo de famille. Avant la photo, on tient à informer les participants qu'il y aura une collation juste après la prise de photo. Donc, chacun peut rester à sa place, comme on a l'habitude de procéder pour le dîner ici. Donc, on demande aux participants de rester sur place. Nous avons des participants qui ont droit à des distinctions. Ceux qui ont répondu aux questions, ils peuvent, après la photo de famille et le dîner, passer au bureau de la commission scientifique qui se trouve devant la mosquée. Le bureau de la commission scientifique. On déplace ça. Chacun n'a pas fait. On a rappelé que maintenant les officiels, là, il y aura une aide de sécurité pour les amener. Maintenant, il y a deux endroits, à gauche et puis à droite. À gauche, là, c'est le président avec les invités vraiment qui sont là. C'est la salle d'attente, dans la salle Oui, dans d'attente. la salle d'attente. Ok. Mais ceux qui vont les accompagner, ils n'ont qu'à être devant seulement. On va mettre le président et puis les autres dans au secrétariat, c'est ça. Sinon, on ne peut pas déjà distinguer ça ici. Oui, mon bébé. Et salle d'attente. Encore. Il y a un autre qui est là. Ok, merci. Donc nous allons demander à la sécurité d'accompagner nos autorités pour rejoindre la salle d'attente. La sécurité peut accompagner les autorités pour qu'ils se retirent. On demande aux gens de rester à leur place pour permettre aux autorités de se retirer. Donc on remercie en tout cas les participants. Ok. Non, vous voulez faire l'interview là tout de suite? Ayiwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tɩ taasame wã fãa gilli tɩ cérémonie wã sẽn sabi pa n pa zĩisẽ wã, inchallah. Rɩɩbã yaa prêt.